Robles oedd yn ôl yn cynorthwyo. Hwnna'n bêl dda gan Mendes! A mae'n cael ei ddere mewn i gefn yr hoed. A mae Iwan Lewis di'r rhoi Caernarfon ar y blaen. Lewis allan at Owen. Owen i chloesi fewn y chwilio am Davies. Davies yn cael ei fodyn throed at e! O, mae Bradley wedi dyblu Mantes Caernarfon am gychwyn i'r ail hanner. Goset sy'n mynd amdani! Ac o bosib, dyna'r gol sy'n rhoi Caernarfon y rownd gynderfynol Cwpan Cymru. Perl o gic rydd. A mae o'n gwybod, mae'r dorf yn gwybod, mae pawb yn gwybod, efo 10 munud i fynd, pa mor bwysig all hwnna fod. O, mae yna gyfle fan hyn am gol arall, mae'r golwr ifanc di geid y dda, dim digon da! A mae Zach Clark, nid yn unig yn ei ôl, mae Zach Clark yn ei ôl yn sgorio. A mae buddugoliaeth Caernarfon oedd yn weddol sicr, nawr mor sicr ac y gall i fod.